Kitabu cha Yeremia mlangoni wa 15. Bwana akinamba, endoka gule makumbu wa katani, uzifunga chununi, ela usiangize mazini bule. Baini kigula mkumbu, nikizifunga hereri shokalenza lagizo ni Bwana. Bairo neno la Bwana likinzirira kaheri kwamba, halo mkumbuzi wa ugula, ukazifunga chununi. Vikara ukawende hata muhoyu Furati. Ukaufisa kaiza panga ya mwamba. Kujo najo, nikienda nikaufisa kanda ya muhoyu Furati here Bwana lishokalaza nilagiza. Baada ya siku nyingi Bwana akinamba, vikara ukawende hata muhoyu Furati, ukahaleo mkumbu, niriwo kwamba ukaufise kuko. Kona nikuka nikienda hata muhoyu Furati, nikitimba hahuniro kalana ufisa wa mkumbu, nikiwamboza. Ila lolora uzaola, hata kaonama na yoyosi. Baina nilo Bwana rikinizira kwamba, Bwana mlungu Israeli anamba, vita chenye ndoni nizisho kukomesha kwa kuzionya kwa utu wa Juda, na kuzikutula jomu kwa utu wa Jerusalemu. Atuwa atiririma leo kama nzi kusirikiza gangu, matuwa kuenda jamii ya miko mihenzajo, na kutoa milungu mingine, na kuhumikira na kuiabudu. Mandakala kama nama na yosi, za mkumbu. Kwani Bwana namba, na hende atuwa nyumba yose Israeli na ya Juda magirani, na mihere mkanda ugurenajo na chuno cha mtu. Ili makale atuangu na kukirira kwao, zinarangu rimanyikane, kiza negere nguma na kulikwa. Elao kama nisikizire bule, kwa utu uambire, Bwana mlungu wa Israeli anamba vivi. Kila tupenda zazo divai, elao manda kwamba, kwani sinakafumanya shosha kukala kila tupenda zazo divai. Banda ambira, Bwana anamba vivi. Lola, ndareja tosima kaloka zensi, hata wali, makele sio zuru za kichenzi cha Daudi, na walombi. Na manabii na osima ishio Jerusalemu, na mingende chenye kwenye, biatu na nao. Bwana namba, ndone ramba zedu kwa richo, hedu kwa samehe, ili na nonge. Hene Israeli, hege nisikira msirikize. Msizonye bulemana Bwana zanena, mpeni ngoma Bwana mlungu wenu. Kabila kaza kuhende kukalekiza, kabila kamuza kuala kwenye milima ya kiza. Unakuluhira kuwa na mlangaza, eleya anda ugaluza wo, mlangaza ukale ngunju. Narongo ngunju, arigaluza rikale kiza kibomu. Elakala kuna sikira mtumi ndarira, kizinya kwa utuwa kuzionyako. Ndarila kwa utungu, na kubagari kwa ni masozi, mana badra Bwana, riza halo mateka. Mwambile mtawali na mwambile mtawali, zitara zene kula viishi enu jaenzi, kwani tajizi enu mbizo, zindagwa kula vitani mwenu. Mizane gebu izafungwa na kahana mto kuivugula. Atuosa Juda mazahalo mateka usikamare mazahiri kwa utungwani. Tulamata hewe Jerusalemu, walo leo mazo kula kwa vuri. Vizoro badiro, rogero rihiko rokundiro rizo. Vizo ndambazo wakati uriwa oona ni asena, aura afundisha mwenye. Andiko kushinda na kukutawala. Vizo kunda gwirura na utungu herewa mchamale kuzivugula. Na moyo ni mwako ukiamba. Mautugano bega zanipata kwa na unigano. Nguo ya sini zagunulwa. Kwa utuwa makosago. Na uzagaidiwa. Vizo mkushana dima kukigaluza kikondeche. Hedu tuwa kagaluza madamage. Zavireho hao marisho kama dima kuzigaluza. Ninina nikamudima kuhenda mazi kwa kukala. Gazora kuhenda mai. Ninda nkamusere wiswa ufusoni lupe ulo kulanyika. Wendo mzao. Mtaloa kwako nirio kupimira. Ndo ambacho Bwana. Kwa kukaloza nisahau na kuitoa milungu mingine ya ulongo. Ni mimi mwenye nda kugunula nguo ya asini hata ikufinikire kiswani. Na atumandao na aibuyo. Nizona mahendogo wa kutukiza. Nizaona zembeo. Kugaya kwa tamaa. Malaya wa kuiabudu milungu mingine, virima na mindani kukira kiasi. Shauri hewe Jerusalemu, vizo ndanira kukala mkolo hatarini.